Bonsoir, mersi de nou retrouve dan Décryptage de la semaine. Set semenn, Décryptage, ankor enn fwa, nou pou koz aktialite, me osi lezeleksion minisipal ki pe vini se dimans, e sirtou kouma sa se pas pou le Nouvo Demokrat. E pou nou koz sa, se swar, nou avek Khushal Lobine, le lider de Nouvo Demokrat. Misie Khushal Lobine, bonsoir. Bonsoir e bonsoir tou bann dimoun ki pe ekout nou atraver social media, lexpress.mu, me tou bann platform dizital ki transmet boukou bann parol, bann mesaz ki nou pase atraver Lexpress. Mersi ou'nn aksepte mo linvitasion, misie Khushal Lobine. Sa fer nou vreman plezir pou akeyir ou se nou. Mersi. Nou pe pans pou invit ou depi bien lontan, depi ou vinn le lider de Nouvo Demokrat. Petet nou pou demar la premie kestion. Wi. Nou pas dan enn eleksion ase partikilie. Tre partikilie. Nou trouv bann zafer ki zame nou trouve avan, dimoun res eveye pou vey bwat, wi, dimoun vey lakour lekol, wi, wi, per atansion ena bann vol, e nou trouve osi ti lor terin ziska tre for tar. Wi. Kouma ou viv sa eleksion la personelman, ou? Me ekout, se enn eleksion, kouma to dir, tre partikilie dan le sans ki nou finn gagn enn eleksion ki kot lapopilasion morisienn, li ti, kouma dir, an atant enn gran, gran sanzman. E ti ena enn frayer osi. Enn frayer extraordiner kot dimoun dir ki mo pa pou les kikenn kokin nou lavwa, kokin nou demokrasi. Donk, kouma petet ou finn swiv pandan lakanpagn, mo mem ti ena de nwit mo pa'nn dormi, parski ti ena bann linformasion ki dan bann sertenn lekol, sirtou dan bann lekol kot pou fer counting, ena bann va-t-vien. Donk nou fini bizin ale, nou bizin al verifie, nou bizin al veye. E seki ti extraordiner, se ke ou gagn lamas, lapopilasion, zot desann, zot partisipe ar ou, zot pe mem fouy sak lapolis, fouy veikil lapolis, parski zot ena enn mefians, ti enn mank de konfians, parski ou gagn enn breakdown total de, kouma dir, sa konfians ki ou ti bizin ena dan bann institision. Donk, me toultan mwa mo dir, lepep morisien ti anvi enn sanzman. Me pa zis enn sanzman enn gouvernman, enn lot gouvernman. Lepep morisien ti anvi enn sanzman dan le sistem, dan lafason de fonksione. Donk, lakoz sa mem, seki ti extrememan sinbolik sa eleksion la, seki frap mwa, dayer, mo pa'nn trouv sa lezot plas dan lemond, kot kan ou pe rant dan enn lakour lekol, ou pe marse, ou salie bann dimoun la, bann la tir zot plim, zot salie ou avek enn plim. Donk, se te extrememan sinbolik pou lademokrasi. Lerla li montre ou, efektivman, hein, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Donk sa finn mark mwa, sa kout plim la de lapopilasion morisienn. Li montre nou matirite politik, me osi li montre ki lapopilasion morisienn, nou mete dan enn langaz imaze, li dir, ou get sa, mwa mo pou fil to servolan. Lakord la res dan mo lame. Kan mo anvi, mo pou ris li. Kan mo anvi, mo donn twa ankor difil, me kan mo anvi, mo kapav koup li osi. Donk se sa mesaz ki lanasion morisienn finn avoy a laklas politisienn sirtou. Parmi sa eleksion partikilie, mo kone otour de ou finn ariv boukou zafer partikilie osi. Boukou, boukou. Nou koz, ti ena lalians PMSD avek le gouvernman aktiel, lalians kase. Zot pa swiv PMSD, zot pran enn desizion opoze, kre le Nouvo Demokrat e zot al avek MMM, Parti Travayis, Rezistans Alternativ. Kot sa desizion de pa swiv le PMSD dan sa direksion opoze ki linn pran la, pou al avek le Parti Travayis, MMM vini? Zot ti fini santi pou enn alians avek MSM? Ben, ofet, seki finn arive, se le PMSD ki pa finn swiv lalians dan lakel nou ti ete. Donk, ou pou rapel, an 2019, se te lalians Parti Travayis, PMSD. Donk, lerla, nou al dan lopozision. Lerla, ou finn gagn, apre kelke semenn, enn lantant de lopozision. Le Parti Travayis, le MMM, avek le PMSD, le trwa parti de lopozision parlimanter. Nou koumans gagn sinerzi, nou koumans travay ansam, e sa finn fer an sort ki li al pli devan, ou finn gagn gran antant, kot nou gagn sa gran lamars pou denons tou bann deriv kan ti ena Wakashio. Donk, lerla ou finn gagn le Parti Travayis, le MMM e le PMSD, nou finn koumans travay ansam. Apre, ou finn gagn enn bout de tan kot finn separe. Lerla ou gagn le MMM, le PMSD, le mouvman de Nando Bodha e le Reform Party ki finn koumans travay ansam, Lalians Lespwar. Lerla, ou finn regagn enn retour ant PMSD, Travayis e MMM ki finn fer enn alians. Lerla ti fini konkretiz enn alians. Savedir an 2023, debi 2024, ou ti ena enn lalians Travayis, PMSD, mem, mem, seki ou pe al prezant lapopilasion. Dayer, mwa mem, mo ti form parti, mwa avek Xavier, nou ti reprezant le PMSD, nou ti pe koumans rediz nou manifes elektoral avek nou bann kamarad Travayis e MMM. Me lerla, kan ou finn trouv sertenn bann manev o sein di PMSD, kot ou trouv mintnan pe koz enn lot kalite langaz, ou pe trouv, kouma dir, enn zar de elwagnman avek bann filozofi, bann fason de fer kot nou bizin ale pou prezant a lapopilasion le 1er me 2024, enn lalians ranforsi, enn lalians solider pou kapav sov lepei. Nou trouv le PMSD koumans kre bann difikilte. Sirtou avek larive d'Adrien Duval, enn sel kout lor lasenn politik. Donk, li ti disparet enn bon bout letan. Mwa, mo ti portparol PMSD. Wi. Véronique Leu-Govind ti laprezidant di PMSD. Me nou trouv Adrien Duval ki pe al koz ar Ramgoolam, par exanp. Zisteman, nou ti pou abord sa. Donk, apre, lerla mem ki nou finn trouve, dir, be, ok, be, ki so rol dan PMSD? Eski Xavier-Luc Duval ti'nn fini sed le leadership a so garson? Nou koumans poz nou boukou de kestion. Me kan ou fer sa, kan ou poz kestion, be lerla, ou pa vinn bon. Parski ou pa pe follow enn sertenn trend, ki enn sertenn dimoun ou enn sertenn franz dan le parti koumans panse. Donk, lerla ou finn trouve ki latandans se ke zot pa ti anvi enn lel dan le PMSD, mene sirtou par Adrien Duval, pa ti anvi fer enn alians ou kontign enn alians avek le Parti Travayis, le MMM, ti pe rod tou kalite pretex pou kapav pa al delavan avek sa lalians, me sirtou pa partisip dan 1er me. Donk, sa ti enn eye-opener pou boukou dant nou, kot nou dir tou n'est pas possible an politik. Sirtou mwa, Véronique e Richard, nou finn fer nou lavwa antann, me nou finn trouve, efektivman, nou lavwa, li pe al tap avek enn miray. Donk, biensir, se lademokrasi dan enn parti. Latandans inn swiv boukou plis lekol de panse e lafason de fer de Adrien ek so klik o sein di PMSD. Malerezman, Xavier-Luc Duval finn ader li plis a seki sa klik la finn fer li fer. E biensir, zordi, nou finn trouv rezilta. Rezilta, zordi, le PMSD retrouv dan enn labirint politik ki tre, tre difisil, tre, tre dir pou le PMSD pou remonte. Trouv li dan enn labirint ki pou pran dezane, dezane, ou mem kapav, avek bann sanzman datitid de lapopilasion morisienn, parski li anvi ki ou prezan ar li, li anvi ki ou partisip ar li, me kan li pa pou trouv ou la, be ou pou disparet. Donk, se sagrinan seki finn ariv le PMSD, parski se ti enn parti avek ki mo finn koumans milite pou ki nou kapav sanz lasosiete morisienn, e, be, nou finn trouv sa deriv ki zot finn pran la, e lepep inn kondann zot. Ankor enn fwa, se lepep ki ziz enn parti politik, se lepep ki ziz ou aksion politik. Donk, ou aksion politik, li osi gide par seki lepep dir ou lor terin. Parski si ou anvi reprezant lepep, ou bizin ekout lavwa lepep. Donk, lepep ti pe dir ou ki li pe anvi. Me ou, ou'nn tourn ledo ar li. Donk, se le PMSD ki finn tourn ledo a sa lalians la, finn ale. Donk, lerla, mwa e Richard, kom depite, nou finn res o sein de lalians. Me biensir, nou pa kapav res o sein de lalians san ki nou pran enn pozision politik. Donk, nou demisione kom manm di PMSD, nou sieze antan ke depite dan le parlman. E lerla, Les Nouveaux Démocrates, li ti deza, mo kapav dir ou, depi zanvie, fevriye, ti ena enn lekol de panse pou, ti ena boukou bann kamarad dan lasosiete sivil, ti anvi reflesi enn tipe, me ki nou kapav propoze a lanasion morisienn. Donk, se ti enn group de refleksion ki, biensir, kan mo finn demisione di PMSD, sa group de refleksion la finn vinn enn mouvans politik e le 18 avril, li finn vinn enn parti politik. Se koumsa ki ne Les Nouveaux Démocrates, li finn ne pou kapav, enn, fer ou lavwa antann, e deziem, sov lademokrasi. Donk, partisipe dan sa gran elan patriotik o sein de lalians Travayis, MMM a lepok, Rezistans pa ti ankor vini, pou ki nou kapav sov lademokrasi. Donk, nou finn ne dan enn filozofi pou sov lademokrasi e zordi, listwar donn nou rezon. Nou finn et di bon kote de listwar e lepep morisien finn apresie, inn plebisite nou, e zordi nou retrouv nou o sein enn lalians di sanzman ki vreman mintnan bizin, kouma mo dir dan mo speech, walk the talk. Nou konn ou inplikasion kan ou trap enn travay, ou fer li bien, ou amenn li a bon por. Nou konn osi an background ou fer boukou. Ou fer boukou an background, bann dimoun ki otour de ou dir li, Khushal Lobine, li fer telman de soz. Kan ou get PMSD, dan ki leta li ete zordi, pa tande mem PMSD, ou pa gagn, eski ou ena enn sertenn regre kot petet ou dir, petet le PMSD ti dan enn lot pozision, sasan ki so linplikasion dan listwar de Moris, PMSD? Be, ekout, pou mwa, mo ti ena enn gran espwar dan le PMSD, kan mo ti zwenn le PMSD. E mo kapav dir, wi, Xavier Luc Duval, se kelkin de bien. Se kelkin de bien, se enn intelektiel, se enn dimoun ki finn evre dan enn fason extrememan korek kom lider de lopozision, kot se sans di patriotism finn fer li, kom lider lopozision, fer enn travay ki vreman inn salye par lepep morisien. Me parfwa, ou bizin konn met an avan ou pei, ou pa met an avan zis ou afinite familial. Donk, kan ou pe melanz sa, lerla ou trouve lepep morisien, li pran enn lekar ou. Donk, se sa ki finn arive. Se malere pou Xavier Luc Duval, parski kan mo finn debit mo karyer o sein di PMSD, sete enn parti ki mo finn panse pou al tre, tre lwin. Dayer, mwa, o sein nimero 15, nou ti ena le PMSD Team 15, nou ti met bann striktir tre modern, ki mwa, mo ti pe swet bannla replik li o sein di parti pou kapav ratis larz. Malerezman, li pa finn vini. Donk, e zordi, be vwala, le PMSD, li le PMSD ki nou trouve. Donk, avek enn singlan 60-0, li pez tre, tre lour dan labalans. E ou kone, lapolitik mintnan, li pa fer ou okenn kado. Se pa kouma lepok avan sa. Ok, mo pou kapav revini. Pena revini dan politik morisien aster, parski lazenes ki pe leve la, se pa enn lazenes, sa zenn la, kouma ou dir lontan dan langaz kreol, non, be sa enn depo fix sa, sa nou dimoun sa. Pena sa. Dan politik morisien aster, pena depo fix. Se ou aksion ki konte. Dimoun ziz ou par ou aksion lor terin, par ou aksion ki ou koze, e mintnan, avek rezo sosio, tou seki ou koze, li ratrap ou pli devan. Wi. Donk, ou bizin kone ki ou koze. Donk, si ou ena enn lign de kondwit, e mwa, mo pe dir, tout n'est pas possible an politik. Ou bizin konn draw the line kot bizin, e lakoz sa mem ki ou pou trouv lapros ki nou finn pran dan Les Nouveaux Démocrates, li enn lapros ki, ou kapav dir, an tout imilite, hein, ki lezot parti pa fer parey kouma nou. Donk, nou pena, kouma nou dir, lel zenn ou lel feminin. Nou pa krwar dan lel, kifer bizin enn lel? Li bizin parti integrant. Nou apel nou les jeunes démocrates. Nou apel nou les femmes démocrates. E nou ena enn lekip ki, mintnan, nou pe met an plas bann striktir ki, kan nou finn vinn de lavan, nou pa vinn prezant enn parti, dir, ah, nou pe prezant intel kouma lider, lot kouma sekreter zeneral, lot kouma prezidan. Donk, sa ve dir ou pe inpoz enn striktir lor enn dimoun, lor enn elektora ki aster pe al konn ou. Non, nou ena anvi konn elektora. Nou ena anvi ki elektora konn nou avan, konn Les Nouveaux Démocrates, ki nou lanbision, ki nou aspirasion, ki nou pe ofer ou. E atraver ou, kan ou pe rezwenn nou, ou donn ou lide. Lakoz sa mem, inn pran nou enn an. Donk, le 18 avril 2025, nou finn fer enn atelie de travay a lotel Le Labourdonnais, kot nou finn met an plas enn striktir. E kot nou finn met an plas 12 komision ki li emann dan enn atelie de travay, kot ena boukou dimoun de lasosiete sivil. Donk, Les Nouveaux Démocrates, nou pe rekrit boukou bann zenn, sirtou bann dimoun de lasosiete sivil, ki pa retrouv zot dan le mainstream politik, ki zot trouv tou parti politik parey. Donk, zot trouv nou lapros diferan, parski nou donn boukou lasans bann zenn, bann madam, e sirtou bann dimoun ki zame zot pa finn gagn enn rekonesans, ou zame zot panse o fon de zot mem ki mo kapav fer politik, ou sa, mo sort dan enn fami ki ou apel le commun des mortels, ki mo osi mo kapav drwa fer politik. Donk, zot pa ti pe gagn sa santiman la avan. Zot trouv laplatform ki nou finn kree pe donn zot sa lasans la. E pandan lakanpagn, ou pou trouve, ena boukou bann reynion finn anime par bann dimoun ki, bann la dir, premie fwa nou trouv li, premie fwa li pe pran laparol. Wi. Parski ou bizin premie fwa. Ou bizin donn sa dimoun la so lasans. Sinon, zame li pa pou gagn so lasans dan so lavi. Donk, Les Nouveaux Démocrates, se enn platform de lasans. Enn platform kot ou, kan ou rezwenn li, ou gagn ou lasans pou kapav dekole par ou merit e par ou konviksion pou servi ou lapatri. Ot moman partikilie, zisteman, nou pe dir, antouraz bann moman partikilie, nou trouv le 60-0, nou trouv dimoun pran pli mal vote, nou trouv ladesizion, zisteman, ki zot pran pou pa swiv le PMSD ki pe al dan direksion opoze. Ot moman partikilie, se kan ou desid pou sed ou plas a Véronique Leu-Govind, ki azordi Junior Minister ar Kiltir. D'où vient cette décision, justement ? Est-ce que c'est un, alon dir, enn desepsion parski ou pa gagn enn pos de minis, ou eski ou trouve ki Véronique Leu-Govind ti meritan de sa pos la, kot sa desizion la vini? Kone, non, li pa ti enn desepsion de ma part, sete boukou plis enn lespri dekip. Kifer mo dir ou sa, ou kone kan nou fer lalians Travayis, MMM e Nouvo Demokrat, donk sete trwa lekip. Donk, biensir, kan Rezistans rantre, be, ou ena lespri de sakrifis osi. Ou bizin ki Rezistans gagn so plas dan sa lalians la. Donk, li koul de sours, kan nou finn fer lalians, kan Rezistans rezwenn nou, li koul de sours ki ena boukou de sakrifis a fer. Donk, kan ena pou pran ladesizion pou nom kikenn pou kapav reprezant leparti, nou finn pous Richard Duval kom portparol prinsipal pou reprezant les Nouveaux Démocrates au sein Lalians du Changement, li koul de sours ki Richard, li apt a devenir minis, parski li pe vinn limaz, li pe vinn lavwa des Nouveaux Démocrates au sein sa lalians la. Donk, lakoz samem ki petet boukou dimoun ziska ler pa'nn konpran, parski li sort de lordiner. Wi. Parski dan politik morisien, savedir, be, ou ena bann lider siprem, ou ena bann dimoun, be, li bizin la. Donk, ou ena bann ego de politisien, ki se sa ki nou pe anvi pena. E se sa ki boukou dimoun petet ankor pankor konpran nou. Donk, ki nou finn fer? Ena bann swa pou nou fer dan lavi. Donk, mwa, mo ti'nn pran ladesizion pou kapav konstrir enn konstitision pou les Nouveaux Démocrates, met an plas bann striktir. Donk, kan ti ena bann desizion pou pran, be lerla mo finn swazir pou kapav get mo parti, grandi mo parti, fer li vinn enn parti nasional, e mo finn pran enn baton pelerinaz, mo pe agrandi leparti antie Moris, ki nou pe fer. Donk, ena bann responsabilite pou partaze. Donk, Véronique Leu-Govind, se enn madam tre kapab, se enn madam ki'nn fer boukou de sakrifis dan sa vi, e pou nou, nou finn anvi ena enn parite osi. Nou a trwa depite, donk nou anvi enn parite om-fam. Donk, si nou ena Richard ki finn vinn minis, donk le post de junior minister ki finn et ofer a mwa, e mo finn koz avek le Premie Minis a lepok, li finn konpran mwa, konpran ma desizion. Mo dir li, pou mwa, Véronique Leu-Govind, li boukou pli merite pou et junior minister, de par so langazman sosial e politik. E mwa, mo'nn pran enn langazman pou batir leparti. Donk, leparti inn donn mwa enn gran responsabilite. Nou pa finn anvi fer kouma tou parti politik, ok, ou finn rant dan enn lalians, ou finn rant o pouvwar, mintnan ou sou lakoul dous. Non. Nou pe anvi ki les Nouveaux Démocrates, demin, li vinn enn parti ki, kan dimoun gete, zot fier d'et enn manm Nouveaux Démocrates. Nou, toultan, mo'nn pran lexanp le Parti Travayis. Kifer? Se pli vie parti sur lechikie politik a Moris, me mem dan Losean Indien, li ti et kree par Panissaradew, Rosemont, Curé, Anquetil. Me sa bann dimoun la, zot pa finn la pou gout o sikse politik du Parti Travayis. Sa bann dimoun la, zot inn zet labaz, zot inn konstrir le Parti Travayis, e le pli gran rekonesans ki nou donn zot, nou salie sa bann tribin la. Nou al met enn ti fler lor zot tom. Wi. Donk, mo'nn dir, nou pe inspir nou inpe dan sa. Donk, mwa, mo'nn pran latas de konstrir enn parti ki fode pa li enn one-man show, li bizin enn travay dekip, enn travay kolegial, kot nou pena ierarsi. Donk, petet, li pou kapav sirprann boukou dimoun, dir, "Non, ou pa kapav, lider pena ierarsi." Non. Li parey kouma dan enn lizinn sa. Ou ena enn dimoun fer kol, ou ena enn dimoun fer bouton, ou ena enn dimoun fer repasaz. Donk, dan leparti, nou ena bann responsabilite. Ou ena bann disiplinn, ou ena bann responsabilite. Responsabilite d'et lider enn parti, pou lead, me osi responsabilite entel pou fer le post de minis, fer oner o Nouveaux Démocrates, junior minister, fer oner o Nouveaux Démocrates, oner o pei. Donk, sakenn ena enn tas bien defini, e se koumsa ki ou finn trouve ki Véronique Leu-Govind, li merit anpleman sa pos la pou so pasion pou lar e lakiltir. Donk, li'nn gagn enn minister extrememan prometer pou lavenir du pei, parski ou kone, kom Richard ena portfey touris, donk, le tourism kiltirel, pou mwa, se lavenir pou kapav fer bann zenn plis angaze, fer zot vinn bann sitwayin plis responsab, me osi li vinn enn outi de marketing pou nou pei. Ou al boukou pei, zot ale, zot al dekouver lakiltir de sa pei la. Donk, nou bizin kapav vinn dekouver lakiltir morisienn. Donk, lar e lakiltir e le tourism, li, si travay an sinbioz, li pou enn platform ideal pou le zenn pou kapav devlop zot talan. Dayer, ou pe trouve lemerzans de boukou bann zenn talan Ou'nn gagn enn group bann mizisien ki finn al an Inn, ki'nn fer extrememan bien, zot klase parmi le premie sink, premie sis. Pandan lakanpagn, ou finn trouv bann zenn ki'nn konpoz bann sante, bann sega, dan kelke zer. Nou'nn fer bann sega dan enn zour, dan de zour. Donk sa montre ou bann talan miltip de zenn. Me nou bizin krwar dan sa lazenes morisienn la. Donk lazenes morisienn, nou pa kapav, kouma dir, prepar li dan enn sistem edikatif ranferme, kouma dir, klwazone dan enn kat mir, ou fer li al zis ladan mem, lerla li tap so latet kont sa kat mir la. Ou bizin ouver. Donk lakoz samem, mo salie le gouvernman avek sa lasiz de ledikasion ki linn fer la. Wi. Kot ou pe kapav ouver, kot ou pe kapav gagn boukou dimoun zot lide. Kot dan ou curriculum, ou kapav donn valer lar e lakiltir. Ou kapav donn valer le spor, par exanp. Kan ou get nou bann atlet bann paraolinpik, kan zot al partisipe, tousala, fer extrememan bien. Donk, nou ena le potansiel. Mo dir toultan, bann la dir, mwa, mo bien kontan foutbol. Mo dir, mo poz mwa mem lakestion, kifer nou pa'nn kapav prodwir omwin enn ou de ou trwa foutboler profesionel ki'nn kapav al deor? Ou pran enn pei, par exanp, kouma Lourougwe. Petet zot tre pasione par le spor, par le foutbol. Me enn popilasion de 3 milion, 3,5 milion. Me li enn gran nasion de foutbol. Ou gagn bann lezot pei, kouma Iceland, par exanp. Zot ena bien tigit pli mwins dimoun ki nou. Me kot nou osi ena sa pasion di foutbol la. Me kifer nou pa pe kapav bouz plis? Eski ena enn problem o nivo labaz, ledikasion? Donk, tousala inportan. Avek, par exanp, ou trouv, petet ou pou vinn ar bann kestion ladsi, nou trouv boukou bann akt d'insivism dan le pei. Wi. Ou trouv boukou bann dimoun pe perdi zot kourtwazi, par exanp. Donk, lontan, ti enn gran valer pou nou sa, lakourtwazi morisienn. Me kifer pe ariv sa? Eski enn problem de sosiete? Eski enn problem de formasion? Eski enn problem a labaz, depi ledikasion pre-primer ou monte? Donk, eski nou bann lekol pe fayir nou bann zanfan? Donk, tou sa bann gran kestion la, kan ou met lor latab, li donn nou rezon o sein de Nouvo Demokrat pou reflesi lor enn proze de sosiete ki bizin an sinbioz avek lanatir, me osi avek laspirasion de zenn. Parski se sa lavenir di pei. Donk, lakoz sa ki pa d'amertim ditou, pa'nn vinn minis, parski ou kapav servi ou pei dan boukou de kapasite. Dayer, avan ki mo rant dan lapolitik aktiv, mo ti dan le sosial. Kom avoka osi, mo ti pe fer boukou pou bann dimoun. Donk, se enn platform, le parlman, se enn platform pou kapav devlop ou lide lor bann lalwa ki pe prezante pou sanz, pou transform ou pei. Donk, et minis, se pa lafinalite, me et depite ou reprezant lavwa di pep o parlman, se sa la pli grann satisfaksion de ma vi. Antan ke lider de Nouvo Demokrat, nou trouve kouma ou finn anons plizier mezir for, notaman kan ou dir ki ou kont derapaz bann politisien ki enn fwa o pouvwar, ou anons osi kreasion enn chart a lakel, zisteman, bann nouvo aderan bizin respekte, pou respekte bann prinsip di parti. E mo salie osi ou finn dir pou ena enn komiser ki pou nome pou vey o disiplinn o sein di parti. Wi. Sa bann mezir la, li, zisteman, li a limaz di vizion ki ou ena pou Nouvo Demokrat, e kouma ou finn pran, zisteman, et le lider de Nouvo Demokrat, mem si ou deza lider dan ou bann aksion. Kone, seki nou finn fer, nou ti ena enn komite, nou deza ena enn komite de manm fondater. Savedir, kan mo finn pran ladesizion pou ale, kan Richard Duval avek Véronique Leu-Govind finn swiv mwa dan mo aksion, nou ti ena ankor bann lezot kamarad, enn dizenn dami ki ti dan PMSD ou ki pa ti dan lapolitik osi, ki finn rezwenn, nou finn kre enn komite de manm fondater. Se de la ki nou koumans oper le parti, e lerla, se de la ki nou dezign bann dimoun, par exanp, Véronique vinn laprezidant, misie Xavier Fotlou vinn sekreter zeneral, parski ou bizin, oubien Yannick Cornet vinn direkter kominikasion, pou ki kapav roul le parti. Nou bizin anrezistre le parti, parski Moris, pou vinn enn antite politik, ou bizin partisip dan enn eleksion, sinon ou pena enn rekonesans legal. Donk, kan ou gagn leseans eleksion, ou bizin al anrezistre le parti. Donk, lerla ou bizin enn prezidan, ou bizin enn sekreter, biensir, ou bizin enn bann lezot manm. Se koumsa ki sa komite manm fondater la finn fer li. E lerla, se atraver sa komite la ki nou finn met bann striktir pou kapav travay. Donk, ki nou pe rod fer pou le moman? Nou pe anvi kree enn baz de done de minimum 1000 manm ki nou apel bann compliant members. Minimum 1000. A se zour, nou ena anviron 800, 835, 836. Donk, kouma nou pe fonksione, kouma enn compliant members ete, li bizin partisip dan lezaktivite di parti. Donk, nou parti, fason ki nou opere, nou pa pran dimoun, nou met dan bis, zis al dan meeting, se pa atas oriflam, lafis nou napa kole. Donk, nou napa krwar dan lakanpagn elektoral, nou ti'nn dir avek nou bann partner, exkiz nou, nou, nou parti, nou napa kol lafis. Parski kan ou kol enn lafis, dime ou pa real desir lafis la. Li res koumsa mem, li vinn malang, li gat lanvironnman. Fer polision. Donk, nou bouz dan sa filozofi la. Donk, koumsa mem sa mouvans la, kan nou finn bouze, nou finn kree sa bann platform la, e pou ou kapav et compliant member, ou partisip dan bann aktivite. Donk, par exanp, pou nou, si enn dimoun dan detres, enn group bann zenn, nou al ed li, savedir ou form parti enn aktivite di parti. Nou finn al enn lamars, nou al fer enn trekking ant bann zenn, se enn aktivite di parti. Donk, nou ena enn apps ki nou finn devlope, ki lor la nou kapav kone sipa ou'nn partisip dan 45, 50, 55%, e lerla ou vinn enn manm ki ou pe ader ou. Savedir, pou nou, ki nou pe dir, si ou anvi fer lapolitik o sein de Nouvo Demokrat, ou bizin ena enn konviksion demokratik. Ou bizin kapav partisipe. Ou pa kapav apel ou, mo fer ou asize, ou ekout mwa 1 er edmi, ou tap lame, apre ou ale. Dan enn meeting, dan enn kongre, ou dan ninport ki fonksion ki ou fer. Donk, enn parti politik, pou nou, li pa kapav sirviv zis atraver bann fonksion politik. Li bizin enn vokasion sosial. Li bizin enn vokasion pou integre li dan lasosiete sivil. Ou bizin enn interaksion avek bann ONG. Donk, lakoz samem ou trouve ki nou pe vinn de lavan, nou pe kre enn klub. Nou ena de klub ki pou osi form parti lezinstans di parti, pou ena enn klub anvironnman e ekolozi, e enn klub ki pou demokrasi e meritokrasi. Donk sa, li pou zere par bann zenn, e sa bann la, zot pou an interaksion avek lasosiete sivil, e zot raport, e zot pou enn manm ki pou et delege pou res dan lezinstans di parti. Donk, lakoz samem, lafason de fer, get ou'nn dir mwa sa komiser de la bonne gouvernance et d'éthique. Pou nou, li extrememan inportan. Parski parfwa, ou bizin enn dimoun ki bizin vinn dir ou, "Hein, to pe mal fer la. La, sa napa bon. To pe al dan enn direksion opoze." Parfwa, dan enn parti politik, ou bizin rekadre bann dimoun. Nou imin sa, erer li imin. Parfwa arive ki ou finn oubliye sertenn zafer. Donk, li bizin enn dimoun ki fer ou rapel. Donk, sa komiser la pou ena enn rol preponderan dan lesans ki li pa pou dan lezaksion politik aktiv di parti, me la, li pou, kouma dir, enn oditer extern koumsa. Li pou gete si ou pe al dapre enn letik politik ki ou finn mete dan ou bann charter. Donk, li pou enn kelkenn ou kelkinn de gran experyans, pa neseserman enn politisien, li kapav enn dimoun respekte, respektab de lasosiete, li kapav enn gran artis, li kapav enn gran mizisien, li kapav enn gran artizan, me li kapav osi enn politisien. Donk, se kelkenn ou kelkinn ki pou ena enn rol inportan e pou lapremier fwa dan enn parti politik, ou pou ena enn personn de sa tranp la ki pou la, ki pou gide, e mem o sein di parti, zot bizin toe the line, kouma nou dir, si li pe pran enn desizion. Donk, sa, li pou nouvo, li pou vini. E nou pe osi kont sak ane fer enn gran konferans demokratik. Nou finn ouver laport osi a plizier bann instans demokratik atraver lemond, kot nou an kontak, an Angleter, Ozetazini, Kanada, an Inn, an Afrik di Sid. Donk nou parti, nou pe osi anvi partisip dan sa dialog politik internasional la. Parski lemond global pe menase par boukou fakter, pa zis sanzman klimatik, me bann pozision zeopolitik. Donk, nou anvi osi partisip dan le deba o nivo internasional. Donk, resaman, nou ti ena enn delegasion ki finn al an Inn pou etidie enn tipe lakonstitision di BJP. Parski, kouma mo dir ou, dan Moris, le Parti Travayis, se enn success story politik, me an Inn, kan ou get le BJP, kifer nou pran le model, parski an 1984, sa parti la, kan li finn kree, li ti ena zis trwa depite dan parlman. Donk, zordi, ou trouv sa parti politik la, avek so bann striktir ki li finn met an plas, li pe diriz Lenn. Donk, pou lapremier fwa, ou finn gagn enn parti politik ki finn gagn trwa manda siksesif an Inn, avek bann mazorite ki ase for. Donk, nou ti anvi etidie sa model la. Ki finn fer sa parti la rant dan la pli grann demokrasi di mond, kouma li gagn sa ankraz la e kouma li devlop sa. Donk, nou finn gagn bann sesion de travay avek bann group ki roul le parti pou nou kapav aprann kouma zot finn fer. Donk, lerla, koumsa, nou ena plizier bann model politik ki nou pe pran an konsiderasion, e sa, li pou enn zar de sinbioz pou nou vinn de lavan e finaliz lakonstitision de Nouvo Demokrat. Antan ke lider de Nouvo Demokrat, poz ou lakestion, kouma se pas larelasion zisteman avek Richard Duval? Eski le relasion son bien? Parski nou ena linpresion ki ena enn sertenn ti labsans kelkepar, non? Non, ou kone, ou ena bann dimoun ki, kouma mo dir ou, ou kone, lapolitik morisienn tel ke li, zot panse, be, 1 plis 1, li bizin et egal a 2. Konpran? Savedir, se enn matematik ki li klwazone, li bizin koumsa. Me se sa ki diferansie le Nouvo Demokrat. Petet boukou dimoun dan lapolitik morisienn pa pe konpran. Mwa e Richard Duval, biensir, nou ena bann fason de fer, bann lekol de panse diferan, parski nou de zenerasion diferan. Me kan nou finn desid pou travay ansam, kan Nouvo Demokrat finn donn sakenn so responsabilite, be nou ena enn travay pou nou fer. Donk, Richard Duval, se le portparol prinsipal o sin de Lalians. Donk, bann la dir mwa, "Ah, to kone, be Richard, dan le parti, bon, sa, bon, anfin, be Richard laba, be twa ki lider. Be to ti bizin pli devan, to ti bizin koze." Me mo dir, be se sa ladiferans. Se sa ki nou pe anvi inkilke dan bann valer de zan, kouma get le Nouvo Demokrat. Se sa ki diferansie nou. Se pa lakoz kan ou vinn lider enn parti, be ou bizin al a lavanplan. Nou ena plizier ka dan lepase a Moris, kot bann lider politik, zot trouv zot dan enn pozision kot lezot dimoun ki ou pous de lavan. Ou'nn gagne sa dan listwar politik. Me selman nou, nou finn fer li pa lakoz le sirkonstans, pa lakoz le sirkonstans, parski nou ena anvi li koumsa. Parski avan lezeleksion, nou finn pran bann desizion. Mo ena enn relasion tre, tre amikal. Richard Duval, li kouma enn gran frer. Li ena boukou dexperyans politik. Donk, bon, ou ena boukou de zan ki petet pa konpran sa relasion ki nou ena ant nou de la. Donk, lerla ou gagn plizier tip dinterpretasion. Mem o sin nou bann koleg, mo dir li ouvertman, bann koleg o sin di gouvernman, zot pa konpran sa relasion la, enn, e zot panse ki, ah, ena enn bizbiz ant Khushal avek Richard. Wi. Me kan zot dir mwa sa, be mo riye, mo souriye, parski ou kone kifer? Kan seki dimoun pa kone, nou, dan nou parti, kan nou fer nou bann rankont, nou ena bann proseverbal ki nou fer. Li tre demokratik. Tou dimoun ena zot lavwa. Lapersonn ki finn propoz mwa pou vinn pran le leadership di parti, sete enn mosion de Richard Duval. Donk, nou'nn dir apre lezeleksion ki nou pou deside kisannla pou pran le leadership di parti pou al konstrir. Donk, an zanvie, sete swit a enn mosion de Richard Duval, dan le komite de manm fondater, ki, a linanimite, lerla, bann kamarad dir, be, ok, be nou aksepte sa mosion de Richard Duval la. Donk, se koumsa. Parey kouma ti ena enn mosion alepok, mo ti prezante pou ki Richard vinn prezidan di parti. Me alepok, li dir mwa non, parski ena bann lezot travay ki li pou fer, e lerla, nou ti ena enn konsansis, e a linanimite, nou dir, be, nou bizin donn Véronique Leu-Govind vinn la prezidant di parti. Donk, ankor enn fwa, inn fer sa enn fason tre demokratik. Donk, sa kapav pler ou depler sertenn personn ki zot panse ki zot pou kree bann diversion ant mwa ek Richard, me tel n'est pas le cas. Parski nou relasion, se enn lot kalite relasion. Kamarad, se kamarad. Le parti, se le parti. Le gouvernman, le gouvernman. Nou met enn separasion. Kot nou, Nouvo Demokrat, nou napa melanz nou konviksion politik avek laksion di gouvernman. Nou form parti di gouvernman, nou ena enn aksion di gouvernman, parski nou finn et plebisite par lepep, e nou ena enn proze de sosiete an form enn diskour prezidansiel ki nou bizin aplike. Se sa le kontra ki nou ena avek lepep. Donk nou, ki ou enn minis, ki ou enn junior minister, ki ou enn depite, ou ena enn devwar pou kan dimoun inn vot ou, ou al dapre sa manifes elektoral ki ou ti prezant zot la. Donk, parey o sin di parti, nou ena enn lign de kondwit kot inn donn mwa enn responsabilite pou konstrir, batir, grandir le parti, mo ena enn gran responsabilite. Donk, mo fer mo travay, donk sa se ma responsabilite. Richard fer oner o parti kom minis, sa se so responsabilite. E Véronique Leu-Govind, li ena enn gran responsabilite pou epol le minis Gondeea dan agrikiltir, parski Véronique, pa bliye, li'nn fer a trwa repriz prezidant konsey distrik Rivière Noire. Li ena, malgre ki li, Véronique, se enn fam tre zenn dan lapolitik, konpare a seki nou ena, me li ena enn lexperyans politik tre akri, ki li pou servir boukou lasosiete morisienn. Ou'nn mansionn li, lezaksion di gouvernman. Kan ou dir ki zisteman pou ena enn komiser dan le Nouvo Demokrat pou veye a seki bann disiplinn di parti li respekte, eski aler ki nou pe koze, ou panse ke le gouvernman, Lalians di Sanzman, li bizin ena enn sa komiser la pou veye a seki ledisiplinn di parti swa respekte? Parski kan nou ekout seki se di sur le terin, ena dimoun ki pe dir, ebe, ti dir pou bes pri, pri ankor parey. Kan kanpagn elektoral, ti dir lesans pou bes par 20 roupi, inn bes par 5 roupi, pa mwins. Kan nou get seki pe pase sur le rezo, toulezour bann video violans. Resaman, nou trouv violans dan, zisteman, dan enn arestasion. Sa pe fer le buzz an se moman. Nou trouv tou dimoun, ant gime, kouma gagn problem tir sab. Pou enn sinp ti zafer, ou kapav rat enn parking, enn dimoun sorti avek ou. Donk, ena enn santiman d'insekirite. Par rapor a tou seki finn promet, li pe pran letan pou met an plas, ena dimoun pe koumans poz kestion, eski sanzman la pe vini? Eski ou panse bizin met enn komiser la dan le parti? Ou kone, lafason dont le gouvernman pe zer lasitiasion, li ase modern dan lapros. Par exanp, pou lapremier fwa, ou finn gagn enn Attorney General, kom Gavin Glover, enn senior counsel, ki li above politics, kouma ou dir an angle. Donk, lamem, li paret, kouma dir, ou finn gagn enn dimoun indepandan, ki ou finn met alatet enn biro, biro de l'Attorney General, ki ena enn gran responsabilite pou met an plas bann lalwa. Dan enn eta de drwa, ou et gouverne par lalwa. Donk, si ou ena enn bann kad legal apropriye, kot lexekitif kapav servi sa bann kad legal apropriye la pou kapav fer zot travay, lerla ou pou gagn enn sosiete ki balanse, zis, demokratik, parski ou ena enn eta de drwa. Donk, pou mwa, Gavin Glover ena enpe sa rol la, ki dan enn parti politik ena, me li, ena li o sin di gouvernman. Me osi, ou bizin get lagrann sazes e lexperyans de Navin Ramgoolam. Navin Ramgoolam, se kelkin avek enn gran lexperyans kom politisien e kom Premie Minis, ki finn vini, apre 10 an, piblisite larzman e san kontestasion par lepep morisien. Se enn viktwar extraordiner, sa, ki donn Dokter Navin Ramgoolam kom Premie Minis. Ki kalite kanpagn pa'nn fer kont Dokter Ramgoolam? Donk, kan ou finn gagn enn Premie Minis de latranp di Dokter Navin Ramgoolam, ki, kan ou get lafason li opere. Par exanp, get ladernie fwa o Parlman, pou lapremier fwa, petet dan lezanal di pei, ou'nn trouv enn Prime Minister's Question Time kot ti ena 12 kestion, 13 kestion, Premie Minis reponn tou. Pa ti ena dan lepase sa. Mo rapel, Pravind Jugnauth, fer koumadir kan ou kestion Premie Minis, ou'nn avoy enn kestion o Parlman. Si ou pa dan premie enn de, be lerla ou bizin retir ou kestion, ou avoye, parski ou kone zame ou kestion, li pa pou et repondi par le Premie Minis. Me se la diferans. La, inn met enn komite o sin di Parlman pou revwar bann standing orders, pou gete kouma ou kapav amelior lademokrasi, lavwa lepep dan Parlman. La ou ena enn komision konstitisionel ki pe met an plas pou kapav revwar zisteman bann sanzman ki ou bizin fer. Parski pou kapav amenn sa sanzman sistem la, ou bizin amenn bann sanzman radikal dan lalwa osi. Biensir, ena boukou bann, kouma ou dir, bann high expectations dan lepep morisien, ki li genuine, ki zot ena rezon. Parski, efektivman, lepep morisien, li ena enn gran atant. E Dokter Ramgoolam finn dir li, li rekonet sa. E nou tou dir sa. 2025, se lane de tou lezespwar. Donk, espwar e atant, li bizin marye pike ansam. Donk, wi, inn gagn 5 mwa, 6 mwa. Me pa bliye, novam, se an desanm. Desanm enn mwa kot lekonomi, koumadir, nou tou dan enn mood de festivite. Lekonomi pe tourn dan enn lot fason. Lerla ou gagn zanvie e fevriye. Donk, ou ena 3 mwa ki ou ena bann festivite, de par nou bann angazman sosial ki ou ena, lepep morisien osi. Donk, ou pa kapav met an plas enn sistem dan sa premie 3 mwa la. Inn koumans travay apartir mars. Travay la, enn. Avan, ou bizin fer enn lodit. Donk, an novam, fin novam, desanm, kan bann minis pran gouvernman, kan le gouvernman vini, li bizin fer enn lodit de minister. Me kan ou fer tou sa la, li fini ariv ou 1 mwa edmi, 2 mwa. Letan ou koumans pou met an plas bann sanzman. Sanzman, li pas par bann amannman lalwa. Ena sertin amannman, li vinn tre rapid parski li ti bien bizin pou leta de drwa. Par exanp, ou bizin retablir enn tipe le DPP so rol, ou ti bizin definir so rol parski ou ti ena bann challenge konstitisionel dan Lakour Siprem. Donk, ou ti bizin definir so rol ki finn fer. Donk, mintnan, ou pou trouve, ou ena enn biro di DPP ki pe fonksionn an tout indepandans. Ou ti bizin reget fonksionnman Financial Crimes Commission tel ki li. pou kapav demar bann lanket, parski ou pa kapav ena bann zafer ki ale an tout inpinite, ou bizin demare, ou finn trouve, e pi koumans bann lanket inn koumans demare. Biensir, mintnan, li pou tanporer, le Financial Crimes Commission. Ena enn National Crimes Agency ki pou met an plas, me ankor enn fwa, ou bizin pas par etap de lalwa. Parey kouma le Local Government Act. Nou bizin pas par letap al ver lezeleksion minisipal avek lalwa ansienn, parski lanouvel lwa mintnan pe et debati. Donk, ti ouver sa o piblik pou vinn donn zot lopinion, zot sizesion ziska 31 mars 2025. E lerla, se pou konpile, pou travay, pou debat avek lasosiete sivil ou avek enn lalwa kad. E mo rapel ki enn de bann dernie rezon ki'nn done pou ranvway eleksion minisipal, se zisteman ki zot ti pe prepar enn lalwa. Ki malerezman, zot finn bern lapopilasion, pena nanye, okenn komite zame pa finn zwenn, pena okenn draft, pena nanye ki finn fer. Donk, se ti enn exkiz, kasiet deryer ki nou pou sanz lalwa la, lakoz sa ranvway lezeleksion, petet kar zot kone ki zot ti pe al ver enn kwizan defet dan le minisipal. Donk, mintnan, sa gouvernman la pe bizin travay sa nouvo lalwa la. Donk, nou pa pou kapav atann li, nou bizin donn lezeleksion minisipal, parski pandan 10 an, ena enn pourisman. Hein, ou mem, ou pou ale, kan ou pe fer bann reportaz, ou bann koleg pou dir ou, lor terin kouma ete. Bann infrastriktir dan bann eta, kouma dir, inn delese konpletman. Terin foutbol, terin petang, terin futsal, terin foutbol sintetik, bann zimnaz, lekipman inn kase. Donk, ti ena enn irzans pou vinn avek enn eleksion minisipal. Donk, nou pa kapav atann sa nouvo lalwa la, ki li pou vini, pou kapav get enn tipe ladministrasion rezional an antie, kouma pou ete. Donk, ena plizier bann sizesion bien, bien novatris, interesant, ki petet o parlman, kan nou pou debat li, lepep morisien pou trouve. Me latant de Morisien, li zistifiab, latant de Morisien, li swetab, parski se sa ki fer le gouvernman travay. Donk, enn gouvernman travay parski li kone so popilasion an atant. Enn gouvernman ki ena leker, li kone ki so popilasion pe kriye, pe demann a seki travay la fer. E travay la pe fer. Travay la pe fer, me travay la fer dan enn kad legal, dan enn kad partikilie. Parski, ou kone, si ou anvi sanz bann institision ki finn gagn enn nivelman par leba pandan le dernie 10 an, li napa fasil. Ou finn trouv bann mesaz 1er Me, kot dir, wi, ena boukou bann plas, kot ena bann dimoun ki finn nome depar zot apartenans politik, ki touzour sir plas, ki pe met baton dan larou. Donk, aster la, kouma ou fer? Nek ou pran, ou fer kouma ansien rezim, nek met dimoun deor? Non, ou bizin dan enn kad legal. Donk, dimoun la, li bizin kone dan ki fason li pe evre. Donk, lakoz samem, kan ou pe met bann kad legal apropriye, ou sanz bann striktir dan bann institision, lerla ou pou trouve pei la pou koumans respire. Dayer, ou trouv inpe bann politik moneter ki nou finn met an plas. Donk, le roupi, laroupi, inn konpare o dolar, be, finn apresie. Donk, zordi nou resi fer dolar, laroupi inn vinn anba 45 roupi. Donk, biensir, li pa pe reflekte dan kou de lavi, me pou kapav inpakte le kou de lavi, li pran ou enn letan. Bann stok ki bann dimoun pran, li pa pran enn stok sak mwa, li. Li pran enn stok, se pa lor 4 mwa, lor 5 mwa, lor 6 mwa. Donk, dan le mwa a venir, ou pou ena bann inpak lor kou de lavi. Enn inpak pozitif lor kou de lavi. Parski, avek le bidze ki pe vini an zin, biensir, Premie Minis finn dir li, enn bidze bien dir, minis finn dir. Bien dir, ou kone, kan ou enn patriot, kan ou get lintere ou pei, parfwa ou ena bann desizion ki ou pou pran. Donk, li parey kouma enn per e mer de fami. Donk, ou anvi donn ou zanfan enn zoli per soulie Adidas ouswa Nike. Me li ti deza gagn enn soulie Nike, Adidas, me li'nn kas li avan so ler. Donk, lerla ki ou pou fer? Ou pa kapav redonn li enn lot Nike toutswit. Donk, ou dir, gete sa, mo bizin fer boukou de sakrifis ankor, mo bizin ramas larzan pou mo kapav donn twa sa. Me antretan, antretan, to pa pou mars pie ni. Mo pe donn twa enn lot per de chaussures pou to kapav al lekol. Me to bizin pran sa avek boukou de prekosion. Donk, se sa enn tipe grandeur d'âme du Dr Navin Ramgoolam. Li pa pe sonbre dan, kouma dir, vinn popiler, anvi res enn premie minis popiler. Non, li pou res popiler dan leker dimoun kan li pou tir sa pei la dan sa labirint ki nou finn rantre la. Enn labirint ekonomik tre, tre grav. Parski kan ou finn trouv sa bann skandal la. Donk, bliye skandal. Kan ou trouv bann sif alarman, det piblik, 644 miliar de roupi. Donk, lerla, li fer ou, kouma dir, per. pou lavenir di pei. Donk, fer koumadir, demin nou pe al fer fas a enn trwaziem ger mondial. Ipotetik la, hein? Me ki nou fer lerla? Kouma nou viv? Donk, lakoz samem, ou trouv, par exanp, lagroekolozi finn vinn enn konba de se gouvernman atraver minister kot Arvin Boolell e Fabrice David ete. Donk, nou bizin lasekirite alimanter vinn enn priorite. Lakoz samem ki pe fer tou pou kapav konsolid les petites et moyennes entreprises pou prodwir lokal e nou konsom lokal. Donk, li pa bizin zis enn retorik, li bizin enn aksion ki li vini an respektan lanvironnman. Donk, sinbioz avek lanatir, ou prodwir lokal, ou manz lokal, parski nou pa kone lavenir ki li pe rezerv nou. Malerezman, nou, nou pena kontrol lor lasitiasion zeopolitik dan lemond. Nou vilnerab anver sa. Me antan ki enn pei non aligne, nou swete a se ki laviolans dan lemond pa afekte lepep morisien. Donk, lakoz samem, gouvernman ena bann desizion ki pou pran. Donk, dan sa premie bidze ki pou ena la, pou mwa, mo pou apel sa enn bidze patriotik ki pou ena. Enn bidze patriotik ki pou get avan tou later mama Moris. Apre, biensir, avek le progre, prosperite, linvestisman ki vini, nou pou rebatir, nou pou reekonomize, nou pou revilgariz nou lekonomi. Lerla, biensir, nou pou partaz prosperite la avek lepep morisien. Me ou gagn li avek piblik sa, kouma ou reazir zisteman kan piblik vinn avek ou lor terin, demann pou zisteman kifer finn bes pri karbiran, kifer pa pibliye lakor lor Agalega, kot institision, komite seleksion bann top jobs kouma komiser de polis ou gouverner de la Bank Santral ete, kan bann dimoun demann ou sa lor terin ki... Kan ou explik zot ki tousala pou vini kan ou sanz sistem. Nou ena enn mazorite absoli. Pa zis trwa kar, mazorite absoli. Donk, kan ou pou ena sa Constitutional Review Commission ki pou met an plas la, laplipar sa bann repons la, li pou vinn ladan. Par exanp, bann dir, wi, me pe nom X, Y, Z alatet bann institision. Me pou kapav amenn sanzman, ou bizin nom dimoun avan. Li vinn parey, kouma ou pou kapav take over enn lakaz si ou pa finn fer enn survey? Ou'nn aste enn nouvo lakaz, kouma ou pou fer so renovasion? Fode ou rant dan lakaz la, aster. Ou bizin viv dan lakaz la pou kone, me, a, be sa mir la, be ou bizin kraz li parski li fini fele. Li koumsa, kan le gouvernman finn take over. Ou ena bann zafer ki nou ti kone, ou ena boukou zafer ki nou napa ti kone. Donk, kan ou pe pran an konsiderasion tousala, me kan ou explik lapopilasion, li konpran. Lagrann mazorite de zan, zot konpran. Par exanp, lor bann nominasion, ou dir zot, me kan nou pou met sa Constitutional Appointment Committee la, me lerla, li pou pas par bann apel a kandidatir, pou kapav postile. Me pou kapav fer li, ou bizin sanz lakonstitision. Lakonstitision, li donn sertin pouvwar de bann manm de lexekitif pou appoint bann dimoun. Me pou kapav fer sa, ou bizin sanz konstitision. Pou met drwa lanatir, par exanp, ou bizin sanz konstitision. Pou konsolid leta de drwa, ou bizin kapav amenn bann amannman dan lakonstitision. Donk, lakonstitision, enn gran twaletaz ki bizin fer. Apre 57 an lindepandans, nou bizin, bien bizin reget tousala. Donk, seki nou pe fer. Donk, kouma ou fer sa aster? Ou pa kapav vinn zis inpoze, pa lakoz ou'nn gagn manda absoli, ou pran sa, ou inpoz sa lor lapopilasion. Ou bizin ena konsiltasion. Donk la, ou ena boukou bann konsiltasion ki pe fer ant diferan institision, li pou al o parke, ou pou ena enn draft ki pou sirkile, ou pou ena diskision avek lasosiete sivil, ou pou ena wide consultations avek piblik morisien, lerla ki li vinn o parlman, nou debat. Donk, tousala, tou sa bann aksion ki finn dir pou fer la, li pou fer li. Petet ena pou pran inpe plis letan, ena mwins letan, me nou pou onor nou langazman ki nou finn pran avek lepep. E la, lepep morisien kapav kont lor gouvernman, me osi kont lor boukou bann kamarad, bann backbenchers, bann backbenchers, pou ki nou veye a seki sa program ki finn met an plas la, li et respekte. Donk, se sa enn tipe rol. Donk, bann la dir ou, a, be, nou gagn mazorite absoli, be, bon, be, tou pou pas kom let a lapos, non? Ou pe trouve bann kestion ki nou poz a lexekitif, bann minis. Se bann kestion kadre, ki aspirasion lepep morisien. Donk, demin, si ou gagn le gouvernman pe fer enn aksion ki saliter, nou pou salie. Me si, koumadir, nou pe tarde, ouswa nou pa pe kapav inplimant li, nou pou demann lexplikasion, parski se atraver le parlman ki li live, ki lepiblik morisien kone ki pe arive. Lerla ou gagn latransparans. Kan ou pa partaz linformasion, lerla ou gagn tout sort de spekilasion. Donk, nou krwar dan partaz linformasion. Donk, nou partaze atraver kestion e repons o parlman, me osi atraver interaksion lor terin avek piblik morisien. Kan nou pe koz partaz dinformasion, nou trouv enn kout koler d'Ashok Soubron, zisteman, kan ti ena enn ti kafouyaz otour avi de forte pli, apre pli toransiel, kot li pe koz sa diskriminasion ant travayer prive e fonksioner, nou trouv Ashok Soubron met enn post pou dir, bizin pena diskriminasion ant travayer piblik e prive. Ki ou reaksion par rapor a sa? Parski o final, enn desizion tonbe ver midi pou dir tou dimoun al lakaz. Biensir, biensir. Me, ou kone, sa, se enn kafouyaz ki pa ti bizin ena. Ki pa ti bizin ena. Bon, biensir, li vinn, par exanp, get mwa antan ki avoka. Kan mo get lasitiasion, mo pran lor momem, mo fer mo bann staff retourne. Donk, petet li pe bizin pas par enn kad boukou pli apropriye pou ki kapav gagn bann guidelines kler e net, mem le sekter prive, pou li aplik sa. Parski efektivman, ou pa kapav ena diskriminasion, ou pa kapav ena avi de pli toransiel pou enn group dimoun ki pe al so lakaz, e enn lot group, li, li bizin travay. Parski li si so sekirite menase. Li si ena so zanfan lakaz. Li si li bizin pran bis, li bizin retourne. Donk, mwa, mo panse, se enn deba ki, biensir, li form parti dan lakor elektoral ki nou ena, li form parti dan diskour prezidansiel e li form parti dan le mezir a venir ki pou vini. Me biensir, ou kone, sertin fonksioner, petet zot tarde pou adapte a lasitiasion. Sertin lantrepriz ou sertin patrona osi, petet li pa ankor rant dan le mœurs ki nou bizin al koumsa, me li pou vini, li pou vini, li pou vinn petet enn kad legal apropriye, kot la, li pou nwar sir blan, ki ou bizin al dan sa direksion la kan ou ena avi de pli toransiel. E le 150 roupi de la MBC, labolision, se pou biento, pe vini? Wi, ou pou trouve ena enn komite ki finn met an plas, pe etidie li. E mwa, mo panse, par exanp, nou gagn boukou sanzman MBC. Yer mem mo finn etone kan mo finn trouv coverage pou 1er me. Nou pa finn gagn sa retorik abitiel ki, kouma dir, montre bann gran, gran diskour bann leaders politik, lafoul pandan 10, 15 minit. Non, inn pas tou. Inn pas laklas sindikal plis. Inn pas le politisien mwins. Inn get lasosiete sivil plis, le politisien mwins. Donk, MBC pe sanze, MBC pe evolie, e sa deba 150 roupi la osi, li form parti ladan. E mo panse, mo sir e sertin, le Premie Minis pou o Parlman, pou vinn avek bann mezir apropriye konsernan sa. Biensir, ou kone, ou pa kapav nek pran zafer nou ou inpoze. Ou gagn deba, ou gagn tou dimoun partisipe. Petet ena bann lezot aksion ou desizion ki pran, ki li pou vinn plis favorab pou bann telespektater, pou bann anplwaye MBC, me osi pou piblik morisien. Donk, se pa zis tir 150 roupi la. Eski sistem la ameliore? Donk, ena dimoun kapav dir, "Ou get sa, be si mo pe gagn value for money, mo pa mind ou gard 150 roupi la." Ou sa, li kapav vinn opsionel. Ou kapav dir dimoun la, be li opsionel. Ou sa, li kapav opsionel, li ogmant li osi. Parey kouma li pey enn senn prive. Donk, si la MBC pe donn ou enn servis de kalite, bann emision de kalite ki ou pe kontan, sirtou bann emision kot ou ankouraz Morisien, bann artis morisien partisipe e ou pe extrememan kontan retrouv sa lor MBC. Me parey kouma ou pey enn tiket ou al get enn konser, ou pa pou mind pey 150 roupi, mem enn tipe plis pou get sa. Donk, sa se mo lopinion a mwa. Mo pou partisip dan sa deba la, biensir. Donk, sa 150 roupi la, se enn deba an limem. Donk, li dan program gouvernmantal, ena enn komite ladsi, biensir, li pou fer dan lintere de tou lemonn. E pou konklir, laktialite obliz, dimans, nou ena eleksion minisipal. Ah wi. Ki leta despri zot pou al eleksion minisipal e eski zot satisfe le nonb de tiket ki zot inn gagne pou le minisipal? Ekout, kone le nonb de tiket, zame personn pou satisfe. Hein? Wi, zot finn gagn de an mwin ki Rezistans Alternativ, si mo konpran bien. Wi, nou finn gagn mwins ki Rezistans, parski nou finn konsantre dan de lavil. Rezistans, inn met enn enn, linn distribie li partou. Me osi, ou bizin konpran ki Rezistans, li lor lesikie avan le Nouvo Demokrat. An tout imilite, nou bizin aksepte. Kone, fode pa ou fer, kouma dir, ou gagn bann ego sirdimansione dan lapolitik morisienn. Donk, se sa ki diferansie nou enn tipe. Petet se sa ki boukou dimoun pa konpran nou. Donk, pou mwa, Rezistans ti bizin gagn boukou plis ki nou. Parski li lor lesikie politik boukou pli lontan ki nou. Ankor enn kinzenn, vintenn dane. Nou, nou pa ti ankor selebre mem nou 1 an. Donk, nou satisfer nou avek seki nou ena. Biensir, mo ti a swete, mwa, dan mo sirkonskripsion, par exanp, gagn boukou plis. Mo dir ou fran, mo'nn gagn anviron, kapav enn sinkantenn daplikasion pou poz kandida minisipal dan nimero 15. Dan Curepipe, Richard inn gagn parey. Me nou dan enn lalians, Nou bizin fer boukou de sakrifis, boukou de konpromi, me seki inportan, se lespri dekip. Lespri de sakrifis, lespri dekip pou kapav amenn sanzman. Parski ki nou pe anvi? Parey kouma nou partisipe pou sov lademokrasi, nou anvi partisipe pou sanz destine nou lavil. 10 bann ane, mo kapav dir ou, be, se enn martir. Se enn martir. Ena boukou abitan pa kone mem pandan 10 an kisannla zot konseye minisipal ti ete. Pa kone. Donk, mwa, mo swete, mo swe o sin de Nouvo Demokrat ki lepep morisien, bann sitadin de sink vil, ki zot al vote, parski vote se enn drwa sakre ki ou'nn gagne. Ou bizin vote. Si ou anvi amenn sanzman dan ou lavil, apre 10 an, ou bizin al vote. Fode pa ou dir, "Non, be sa, be, nou fini gagne sa." Pena nanye ki gagne davans. Fode ou sorti, ou al vote. E nou, nou sel blok politik ki met 120 kandida. Ou pena okenn lezot blok politik, Lalians, ki met 120. Nou met 120 kandida parski nou serye, nou anvi al sanz destine nou bann lavil. Donk, mwa, mo lapel, atraver, avek ou permision, atraver lexpress.mu, se ke bann sitadin morisien, ou bizin al vote. Enn drwa sakre, sa. Donk, vote, parski lavwa di pep, se lavwa de Die. Misie Khushal Lobine, mersi boukou pou aksepte mo linvitasion Dekriptaz. Nou gagn long konversasion, nou abord boukou tem. E mersi pou louvertir despri, fason ki nou abord sa bann tem la avek enn sinplisite pou ki tou dimoun ki pe get nou konpran. Nou swet ou boukou de kouraz avek le Nouvo Demokrat. Mersi ki to'nn pans a mwa. Sa mo fer so o ker parski, bon, to kone dan lapolitik, nou, zot dir twa, non, zot kategoriz kouma enn ti parti politik. Donk, sa fer so o ker ki to'nn pans mwa, ki to'nn pans leparti, e ki to'nn donn nou enn platform pou nou kapav revandik nou bann lide, me osi atraver lemedia, freedom of expression, nou finn exprim nou ouvertman pou ki lepep morisien konstate ki nou ena enn nouvel er politik ki pe ouver devan nou, leswa ena pou fer. Donk, le Nouvo Demokrat, nou kre enn platform e nou invit popilasion morisien swiv nou bann aksion. Apre ziz nou. Mersi boukou, Mister Khushal Lobine. Donk, mwa, Misie Khushal Lobine finn dir li, il y a pas de différence ou de grand parti ou de petit parti. La parole est donnée à tout le monde. E dayer, zot pou kapav trouv li sur la page Facebook de l'Express. Enchaînement de bann video de bann diferan kandida pou lezeleksion minisipal de se dimans, zot pou kapav swiv sur notre page Facebook. Mersi a Khushal Lobine ki inn aksepte nou linvitasion, lider de Nouvo Demokrat dan Dekriptaz. Pou rann sa emision la posib, mo pou dir mersi a Anel Den Kamachi, Abel Pell, Patrice Lajoie, Daniel Cupidon, Ken Penelope, Souhel e tou dimoun de lekip video ki inn travay pou fer sa emision la vinn enn sikse. Mersi osi a Nat Tivaramen e nou salie nou lekip de fotograf ki inn travay pou fer le foto de la semenn. Mersi zot finn swiv Dekriptaz. Randevou la semenn prosenn pou enn lot epizod e sirtou se dimans, ne ratez pas les vidéos en ligne sur la page Facebook de l'Express pour les élections municipales. Merci et bonne soirée.